Prijs di awa lo no cambia, pero tin diferente reto pa produci electricidad. Entre otro, e cambio di Valero pa calculacion di asina yama handling fee pa fuel oil. Conversando cu minister encarga cu asunto energetico, el a señala con poco fluctuacion tabata tin den e prijs di awa y coriente for di 2010. Despues di mantene e prijs stabil pa algun aña, awor ta para na un cruzada desafiante. Specialmente pa loke ta e tarifa di coriente, cu awor mester di ahustacion. Minister Mike de Meza ta splica si no tin otro opcion riba e idea aki. Esaki ta pasa despues di un presentacion di empresa di utilidad. Awe ta asina leu cu por distingui procesonan separa den WEB pa produci awa y electricidad y no ta necesariamente un proceso integral manera antes. Esaki ta resulta tambe den un sistema mas eficiente pa produci awa. For di e cambionan di operacion pa bay for di e sistema cu tabatin antes di MSF, no? E sistema bieu di destilacion pa desalinacion, pa e sistema nobo cu ta seawater reverse osmosis, cu ta hopi mas eficiente, por a baha e prijs na 2012 significantemente, ongeveer un 33% e banda. E proceso di generacion di vapor via boiler pa draai turbina pa traha coriente a habri espacio pa motor tipo recip pa produci energia mas eficientemente usando menos fuel oil. Esaki consecuentemente a hiba na reduccion di prijs di electricidad cu 15% den pasado. Pero, scenarionan ta cambiando. Algun factor cu ta pone cu e prijs eigenlijk di coriente, no di awa, e di awa ta keda mesun cos, caba cu 33%, ta keda stabil, ta keda caminda ta. E reto cu nan tin ta e parti di electricidad. Ta caminda door di e aumento di handling fee di Valero, cu tabata antes banda di un 2 dollar, awor cu door cu e refineria no ta den operacion, ta costa casi 6 dollar 50 y bandanan, cu a aumenta dramaticamente. Esaki ta pone presion evidente riba tarifa di electricidad. Añadi na esaki e consecuencia cu kisas bo no ta imagina, nos ta usa coriente mas conscientemente ultimo aña. E tambe tin efecto riba tarifa. Bo ta mira cu e consumo di electricidad na Aruba a baha, locual ta bon. El a baha, pero esey kiermen tambe e gasto marginal, e ta menos. Dus pa e uso, pero e bira pa operacion mas halto. Mirando e dinamica di mercado di petroleo, cambio di concepto di calculacion di Valero pa loke ta prijs di fuel oil cu ta bende na WEB, tambe tin consecuencia. Pero tin mas factor. Proyectonan cu ta wordo ehecuta door di compania di utilidad, ta pone cu e prijs di electricidad, no di awa, di electricidad, bo ta mira cu segun nan mester un aumentacion. Nos a bay door di presentacion aki, nos a discuti, nan ta bezig ta haci algun cambio ainda. E desaroyo aki no ta pasa sin cu e ehecutivo di gobierno ta señala e importancia di mantene un prijs stabil di awa y coriente. Si bo tuma e añanan prome cu gabinete Mike Eman 1 a sinta, tabatin cambio di prijs di awa y coriente entre 4 pa 10 bia pa aña. E ta aumenta, e ta baha, e ta aumenta, tin bia aumenta 2, 3 bia mes. Pero cada bes cu aumenta, prijs di producto ta subi na Aruba den negoshi, pero ora e prijs baha, bo ta mira e rebaho e back. Y nos a bisa cu esaki ta trece un instabilidad hopi grandi pa e economia di Aruba. Y nos focus tabata pa tin esaki mas stabil cu posibel. Semper bo por tin momentonan cu e ta bay baha, tin costo, pero tin momentonan cu ta aumenta tambe, pasobra bo ta keda toch depende di un parti grandi pa e gasto di fuel oil. Giovanni Müller, Noticia Bon Nochi. Den prome dia di september, lo tin un sesion di dialogo social entre dunado di trabou, representante di trahado, gobierno y empresa di utilidad. Den e sesion aki lo splica e reto di WEB y kico ta e proposicion riba mesa. Mester corda cu cualkier ahustacion di tarifa lo ta un decision di gobierno y empresa di utilidad.